Мин 1986 сыллаахха Томпо улууһун Кэскил бөһүөлэгин Охлокоптор диэн дьиэ кэргэҥҥэ кэтэһиилээх, маанылаах кыыс оҕонон төрөөбүтүм. Мин оҕо эрдэхпиттэн культура эйгэтигэр угуттанан улааппыт оҕобун. Тоҕо диэтэр мин төрөппүттэрим иккиэн культура үлэһиттэрэ. Ол эбэтэр миигин культурнай мероприятиеларга оҕо эрдэхпиттэн наһаа кытыннараллар этэ. Онно түөрт сааспар, үс сааспар бэйэлэрэ түүнү быһа бэлэмнэнэллэр буоллаҕа дии Түүн түөккэ, биэскэ дылы бэлэмнэнээччилэр. Онно миигин дьаһдьааччылар түүнү быһа. Аны биир дойдулаахтарым миигин закулисный ребенок диэн ааттааччылар дьээбилэнэн. Тоҕо диэтэр утуйан хаалааччы музыканы истэ-истэ. Онно ол бэлэмнэнэллэр буоллаҕа дии Ону көрө-көрөбүн наар үтүктээччибин, үҥкүлээччибин, ыллыы сатааччыбын. Ол иһин мин Оҕо эрдэхпиттэн культураҕа угуттанан улааппыт оҕобун, онно мин культураттан атыны тугу да көрбөт этим. Аҕам миигин «Мио» диэччи, «Мира» диэнтэн кылгастык хэп ийэм буоллаҕына «Мыйык-майык» диэччи. Мин спорт өттүгэр олус үчүгэй сыһыаннаахпын, тоҕо диэтэр мин бииргэ төрөөбүт соҕотох убайдаахпын. Кини буоллаҕына бу Саха сирин панкратионун президенэ буолар Охлопков Иван Федорович диэн. Аты уонна уопсайынан биһигитин аҕабыт оҕо эрдэхпититтэн спорка сыһыарбыта аҕай диэххэ сөп диэтэхпинэ сыспатаҕым буолуо. Кини биһигитин хайыһардатар этэ, оҕо эрдэхпинэ миигин өссө боксанан дьарыктыыр этэ. Онно ити убайбын сыһыарбыта эмиэ спортка. Онно билин бэйэтэ эмиэ хайыһардыыр, сүүрэр, дьэ курдук. Биирдэ өйдөммүтүм, театрга үлэлээбитим 13 сыл буолан хаалбыт эбит. Мин буллаана 19 сааспар үлэлии кэллэҕим дии. Ээ, пэдэркээн кыыс оҕо тиийбит үлэлии кэлбитим. Онно бириэмэ наһаа түргэнник ааспыт эбит. Онно бу хадара эмискэччи бу интервью биэрэ олороммун ханаан кэллим. 13 сыл буола охсубут эбит диэн. Ити хадара дьикти баҕайы миэхэ. Наһаа түргэнник барбыт бириэмэ. Иэйии киирэригэр миэхэ мин бэйэм хоһоон иин суруйааччылар суруйааччыбын, ырыаларбын иин бэйэм суруйааччыбын. Онно миэхэ иэйии киирэригэр мин оттуу сылдьан, сир астыы сылдьан бу маннык дойдум айылҕатыгар сырыттахпына эбэтэр былааны бу тас дойдуларга гастроллуу барабыт дии. Онно туора маннык наһаа кырыһыбай сири дойдуну көрдөхпүнэ миэхэ маннык иийии киирэн кэлээччи. Оччоҕуна мин буллаҕына маннык олорон эрэ ол маннык төбөбөр хатанан хаалааччы, аны мин маннык маннык суруйааччым. Артыыс киһи ханнык баҕар амплуаҕа бэйэтин холонон көрүөхтээх уонна маннык режиссер холобур оруол анаатаҕына именно бу маннык мин амплуаҕа сөп түбэһэбин диэн буолуохтаах дии саныыбын. Спектакль тураары гыннаҕына режиссер эйиэхэ бу холобур маннык комедийнай оруолу да аныан сөп, драматическай да оруолу аныан сөп, онно мин саныахпар барытыгар холонон көрүөхтээх дии саныыбын. Хаамый баҕа санаам диэн бу үүнэр көлүөнэ үлэлии сылдьар театр театрым хаҥа зданияланара эбитэ буоллар диэн наһаа хаамай баҕа санаалаахпын. Мин төрөппүттэрим культура эйгэтигэр сыһыаннаах дьоннор. Ол курдук аҕам бэйэтин культураҕа 35 сылы быһа анаабыт киһи. Билигин даҕаны культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар дойдутугар. Онно иккиэн культпросвет училищеҕа бэйэ-бэйэлэрин сүрэх-сүрэххэ таптаһан, холбоһон, холбоспут дьоннор. Онно бу үлэлии сылдьар театрым Павлов Алексей Прокопьевич, Матрена Степановна бииргэ үөрэммит дьонноро буолаллар. Бу театрга үлэлии сылдьарбыттан мин наһаа дьоллоохпун, тоҕо диэтэр мин коллегаларым бииргэ үлэлиир дьонум наһаа биллэр-көстөр дьоннор. Мин Алексей Прокопьевичпынан олус киэн туттабын, кинини кытта биир сыанаҕа үлэлии, оонньуу сылдьарбыттан. Уонна мин Алексей Прокопьевиһы кытта бииргэ үлэлии сылдьарбыттан, биир сыанаҕа оонньуу сылдьарбыттан олус киэн туттабын уонна үөрэбин.